Nan dam hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih kum 20 le kum thum Vaupi April niruk zanlei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzanlei kan rak chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu Falam le Hakha karlak Ramthlo khua sac ralhrang nih an khangh. Pindaw-u khua ah ralhrang nih an thahmi ruak pathum an char, biakinn zong an hrawh. Shwekuku khua kahdohnak ruangah mipi thongthum leng Thailand ram ah an zaam, kaphnih a thimi zong an um. Tualchung thawng a pakhatnak Falam le Hakha karlak ah a ummi Ramthlo khua sac ralhrang nih an khangh. Chin ramkulh Falam le Hakha karlak ah a ummi Ramthlo khua cu April niruk ah sac ralhrang nih an khangh caah inn ruk hrawng a kang tiah CNDF nih thawng an thanh. Falam le Hakha karlak Tlangzar khua zong nizan ah sac ralhrang nih mei an khangh ṭhan i inn sarih hrawng a kang tiah theih a si. A luan ciami March ni 21 ah mawṭaw hna he meng 40 tluk hrawng aa hlatmi Falam khua in Hakha khuapi lei ah aa rak thawhmi sac ralhrang pawl cu lampi ah zarhhnih hrawng an ro cang. Lampi tluanchuak Chin ralkap ṭangṭi phu hna nih i fonh in an kah hna caah a thimi an tam i an fak tuk tiah CNDF nih an chim. Matupi peng Kula le Wailan te khua inn 40 le inn ruk cu sac ralhrang nih an khanghpiak hna. Matupi le Paletwa karlak i a ummi Tebawi ralhrang sakhan ah Matupi khua in riahcaw chan ding le thazaang chap ding ah a kalmi ralhrang thazaang minung 150 tluk hna cu CDF Matupi nih an kah lengmang hna caah minung 73 an thi cang i CDF Matupi in minung pakhat hliam a tuar. Matupi khuami mawṭaw kehra nei ralhrang nih an i ratpimi zong CDF Matupi nih an hrawhpiak hna. Ralhrang a thimi le hliam tuarmi an tam caah Matupi Paletwa lampi a ummi Kula khua inn 30 le inn khat cu March ni 31 in April nikhat chungah an khangh i Wailante khua inn 15 zong April nithum ah ralhrang nih an khanghpiak hna. Kahdohnak kiangkap ah a ummi khuate hna zong ramlak ah an i dornak caan a sau cang i tivati a luangmi lawng an din caah chungthlet pawfah zawtnak in a zawmi zong an um hna. Kahdohnak hi a fak chin lengmang kho men tiah Matupi CDF nih thawng an thanh. Ramchung thawng Pindaw-u khua ah ralhrang nih an thahmi ruak pathum an char, biakinn zong an hrawh. Sac ralhrang nih kahdohnak fak ngai in an tuahnak Kalaymyo peng Pindaw-u khua ah ralhrang nih an thahmi ruak pathum an hmuh hna. April niruk zinglei ah Pindaw-u khua cu tualchung PDF nih zohfelnak an va tuahnak ah Pindaw-u in Nansawngpu khua kalnak lam cungah mithi ruak pathum an hmuh hna hi a si. Ralhrang nih an thahmi hna ruak pathum chungah pakhat cu tualchung PDF a si i pahnih cu mipi lei an si tiah ruahdamh a si. A thimi hna hi an thah ning hna a fah tuk caah aho an si tiah theih lo tiangin an mui a rawk pinah Pindaw-u khua Silo Baptist Church biakinn pakhat zong an hrawh tiah kan theih. Shwekuku khua kahdohnak ruangah mipi thongthum leng Thailand ram ah an zaam, kaphnih a thimi zong an um. Karen ramkulh Myawaddy peng Shwekuku khua pawngah KNLA ṭangṭi phu komh hna le sac ralhrang BGF karah kahdohnak a chuah caah khuami minung thongthum renglo Thailand ram ah an zaam. Hi kahdohnak ah tualchung hriamtlai phu komh le BGF lei in a thimi zong an um hna tiah kan theih. Shwekuku khua hi ralhrang kuttang um BGF nih an humhakmi khua pakhat a si i tualchung hriamtlai phu komh in April ninga zinglei ah atu bantukin an va luhhnawh hi a si. April niruk zinglei suimilam 3 zongah meithal le bomb thawng theih a si i caan tlawmpal ah a dai ṭhan. Kaphnih kahdohnak chungah BGF lei an bawi hnuzul mi pakhat tal in a thimi le hliam a tuarmi an um. KNDF ṭangṭi phu lei zong in minung panga an thi i 15 tluk hliam an tuar tiah min langhter duh lomi pakhat nih a chim. Kaphnih i kahnak ruangah sang chungah hriamngan zong a tla. Khuami caah a him ti lo caah Thailand ram ah an zam hna hi a si. Ralzammi hna umnak ding caah caan karlak i dornak caah camp pasarih in an tuah. Atu ah an herh chommi cu dinti, sii le ai le thil hruk-aih ding hi a si. Ralzam chung tangka ngei deuhmi cu khuachung ah an um nain a tam deuh cu Thailand ram ṭuanvo ngeitu hna nih an tawlrelpiakmi hna camp ah an um deuh hna tiah Thailand ram Myanmar mi bawmchantu phu pakhat nih a chim. Atu lio ah Shwekuku khua cu ralhrang he ṭangṭi BGF nih luchuah an rengh liopi a si. Hi kahdohnak cu tualchung hriamtlai a simi KNLA, KNDO, PC, PDF hna an i bawm tiah kan theih. Pating Chawngta karah motor aa let, minung pakhat a thi i 12 hliam an tuar. Ayeyarwady ramṭhen Pating le Chawngta kar motor lampi ah April ninga zinglei ah motor lehnak a chuak i minung pakhat a thi, 12 hliam an tuar tiah kan theih. Hi motor cu minibus khualtlawng motor a si i Chawngta in a rak i thawh pah Mengtung 29 zawn lamkuai ah atu bantukin aa leh hi a si. Mah motor cu brake a ṭhat lo caah aa let. Hi cungah patungno pakhat a thi. Minung 12 hliam a tuarmi hna cu siizung ah an tlikpi hna tiah palik le naihniam in pakhat nih a chim. Hliamtuar minung 12 chungah a fak deuhmi minung pathum hna cu pating siizung ah an chiah hna i a dang hliamtuar pawl cu Chawngta siizung ah chiah an si tiah mi bawmchantu phu pakhat nih a chim. Motor mongtu Chaw Su U le a hnuzul pa cu palik nih tazacuai dingin an tlaih hna tiah kan theih. Sac ralhrang nih khuami an tlaihmi chanh dingin a kalmi PDF pasarih an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Walet peng Yindo khuami hna cu sac ralhrang nih ralphaw ah an tlaihmi hna chanhchuah dingin a kalmi PDF minung pasarih cu ralkut in an nunnak a liam. April nili zinglei ah Yindo khua ah ralhrang zakhat tluk nih phungki sianginn um khuami panga hna cu tlaih in ralphaw ah an hman hna. Chanhchuah dingin a kalmi PDF le ralhrang cu lam ah i tong in kahdohnak a chuak. Cu chungah GZ Special Task Force Wallet PDF minung pahnih tel in pasarih an nunnak a liam hi a si. Hi kahdohnak ah hin kanmah lei pahnih an thi. Pakhat a thimi hi kan hawipa hliam a tuar lio a chanhchuahnak ah ralhrang nih an khen hi a si. Ralhrang leitang Telegram biaruahnak ah an tarmi hna minung pahnih cu kanmah lei an si ko. A dangtu cu midang phu an si tiah PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ralhrang nih khuami minung panga an tlaihmi hna zong kahdohnak a can saling ah an chanchuah manh hna tiah kan theih. Sikkim ah vur cimnak in minung pasarih nunnak a liam. Sikkim vur cimnak in khualtlawng minung pasarih nunnak liammi hna hi Nepal mi pathum le Uttar Pradesh, West Bengal peng pahnih an si hna. Midang 13 cu him tein an chanchuah khawh hna tiah theih a si. Vaupi April nili zing suimilam 11 le cheu tluk ah China le India ramri Nathula hmunhma ah vur a cimmi nih motor pakhat le khualtlawng 30 tluk a chilh hna tiah theih a si. Vur nih a chilhmi hna khualtlawng pawl hi ralkap nih rianrang in an chanchuah hna nain minung pasarih cu an nunnak a liam manh. Nungdam tein an lak cuahmahmi mi cheukhat hna hi ralkap sii-inn ah an kalpi hna tiah an langhter. Chief Minister Prem Singh Tamang nih minung 13 an chanchuahmi hna hi Kantok ATNM sii-inn ah kalpi in an dirhmun chekhlat an si hnu ah minung pakua cu chuahter an si tiah an langhter. Gangtok peng Collector Tushar Nikhil nih vur chilhnak in nunnak liammi India mi pali hna hi an chungkhar hna sinah ngaihchiatnak langhter in tangka zeimawzat bawmhchanh an pek lai tiah theih a si. Poland nih Ukraine fighter jet a pek lai. Polish Prime Minister Morawiecki nih a khualpa Zelensky sinah Poland ralkap thuam MiG-29 fighter a pek lai tiah theih a si. Russia President Vladimir Putin nih US palai thar Lini sinah ram pahnih kahdohnak hi Washington thiam lo ruangah a si tiah a chim. French President Emmanuel Macron nithum a cam ding in Beijing a va tlawnmi cu kahdohnak daihter ding in Beijing a biapitnak a theihter tiah a langhter. Ukraine President Zelensky a tlawng. Polish President Andrzej Duda nih NATO Summit July thla tuah dingmi ahhin Kyiv caah venhimnak guarantee dang a halpiak ṭhan lai tiah a chim. Atu zanlei kan thawng cu mah vial hin kan rak donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook page like and follow le YouTube channel subscribe tuah ding in kan in sawm hna.